rosalega peppuð fyrir kvöldinu. Þetta fyrsta skiptið sem ég að keppa og ég bara rosalega spennt fyrir þessu. Ég hef lengi haft áhuga á söng og var í söngnámi í 10 ár og það gekk mjög vel og ég held að þetta muni ganga bra vel. Lag númer 10 Someone's Watching Over Me, Ásthildur María.